Tere tulemast siis Arno veebiseminaride sarja Distantsilt targemaks, kus täna me siis digipädevuse teemal räägime ai tööriistadest või õigemini tööriistadest, mis on siis kas ai-ga võimestatud või toetatud või on tulnud uusi lahendusi sinna juurde ja selle ajast selle jaoks ma kutsusin siia siis meie haridustehnoloogid, täna neid on siin lausa kolm, Ingrid, Katrin ja Anne, kohe tutvustavad ennast. Ja kes kuulab siis praegu või siis hiljem meie veebiseminari järgi, siis Distantsilt targemaks sarjas iga kuu teeme midagi digiteemadel. AI-st oleme ka juba kaks korda kindlasti teinud, ka järgmine kuu on vähemasti kaks tulemas, nii et hoidke kindlasti silme ja kõrve peal. Ja nagu keegi just kommentaaris ütles, et pole distantsõppe veebiseminaridest alates nii palju rahvast siin näinud, siis enam vähem tõsid on, mis näitab seda, et see AI teema ja just õpetajatele suunatud lahendused on need, mis väga kõnetavad. Nii et head õppimist ja digiampsude ampsamist ja annan siis sõna üle kõigepealt Ingridile. Aitäh, Triin! Tere minu poolt ka! Et mina olen siis Ingrid Maadvere ja nii nagu Triin juba ütles, et Anne ja Katrin on ka täna siin. Ja me proovime siis algus teha ühe sellise sarjaga AI tööriistade radadel. Ja mul on suur tänan väga ka Eesti Haridustehnoloogide Liitu, kes kohe paati hüppas ja võimaldas siis meil saada inimesi, kes on omas valdkonnas väga tugevad. Ja kui ma tükka aega mõtlesin, et milliste tööriistadega nagu alustada seda sarja, siis tegelikult valikusse tulid need kaks tööriista. Ja täna nüüd on niimoodi, et meil on teile ka mõned küsimused enne, kui me päriselt alustame, sest me ei tea, kui paljud asjadest teate, aga kõigepealt, et te ikkagi päriselt näeksite, kellega teil täna tegemist on, siis näete Anne Krull ja Katrin Uurman ja siis vaadake, kui palju neil on igasuguseid sertifikaate. Ja ma arvan, ma ei tea, Katrin ja Anne, öelge jah või ei, te olete vist kõige targemad selles valdkonnas praegu, mis puudutab seda Magic Schooli näiteks. Nii hull see asi minu jaoks küll ei ole, et kindlasti on targemaid inimesi, aga ma arvan, me oleme päris palju tegelenud sellega küll. Ja minu poolt ka samad sõnad, et kindlasti on targemaid ja iga päev tuleb midagi uut juurde, et iga päev on jälle õppimise koht. Et nii nagu täna hommikulgi selgus, et tegelikult midagi tuli juurde. Aga miks siis see teema? Kui te mäletate, siis meil oli jaanuaris selline veebiseminar nagu õpetajate ja haridustehnoloogide lemmiktöövahendid ja me hakkasime uurima ka AI töövahendeid ja siis see sama Magic School, mis tegelikult on nagu tohutute võimalustega keskkond, oli mainitud ainult 17 õpetaja poolt. Ja meile oli tunne, et me peaksime sellega minema natukene edasi. Nii et selle tõttu siis ka see tööriist ja kui siis me panime sinna alguses, nagu mina mõtlesin sellepärast, et teid siia meelitada. Et noh, vaat alati peab ütlema, et noh, et kas Kahoodiga või millega, eks ole, õpetajad tulevad või AI-ga, eks ole, et kui ütled Magic School, see tundub see midagi kahtlast. Aga et kui siis, et noh, siis te seda olete kindlasti kuulnud, aga mul on tunne, et praegu vist märksõna on AI, et me võiksime vist ükskõik, mis keskkonna sinna panna. Ja kõigepealt jälle siis ma mõtlesin, et tegelikult natuke ka sellest tehisintellektist kui sellest, et me proovime igakord siis panna ühe killu nagu seda teooriat ka. Et ma ei tea, kui paljud teist on tuttavad tehnoloogiakompassiga, mis paar aastat tagasi sai tehtud ja mis nüüd AI mõttes on vananenud. Aga tehnoloogiakompassi järgi on siis tehisintellekt, on siis arvutisüsteemi võime jäljendada loomuliku intellekti ja täita funktsioone, mida seostatakse inimmõistusega, näiteks võime ka arutleda ja õppida. Ja noh, siis võiks siia ka panna, eks ole, mõnes mõttes ka luua. Aga Katrin tegi ühe katse veel, kus sina küsisid, mis asi on tehisintellekt? Ja ma küsisingi sellest täna tutvustavast Magic Schooli tööriistast. Et seal on eraldi juttu robot, tema nimi on Raina ja ma vaatasingi, et ma siis küsin nii-öelda tehisintellekti enda käest, et mis ta siis arvab, et mis on tehisintellekt. Ja see tulemus on siin ka siis näha tegelikult ekraanil. Ja teiselt poolt
mõtlesin , et mõne sellise ilusa visuaalse pildi võiks ka veel juurde panna , et võtsin ka Canva lahti ja Canvas on ka ai tööriistad täiesti olemas . ja siis Magic Media tekstpildiks vahendi võtsin ette ja kirjutasin prompti ja palusin siis luua ühe pildi tehisintellektist . ja see on siis meil siin täna ka näha sellises 3D Pixar stiilis . See on just , et juba ka näete teil natuke muuta seda sellist arvamust , et küsime temalt endalt , et mina olin korra ühe juturobotiga hädas , et mis keelemudelil sa põhined , läksin guugeldama , mõtlesin , jumal , miks ma ei küsi ta enda käest , ta kindlasti teadiski . nii , aga nüüd siis ma ütlesin , et natuke ma küsin ka täna teie käest ja panen teile nüüd kohe chati ühe lingi . Nimelt , et kui teil on siis telefon või ma ei tea , kus te osalete , et te tunnete , et te olete nagu kaasatud siin , siis ma tegin ühe Wooglapi . nii , ootan kohe , vaatan , see link läks nüüd mul vahepeal siit ära , mul oli juba kopeeritud . nii , oh , nüüd läks . ja kui te sinna lähete , siis mul on tegelikult , et me saaksime natukene aru , et kellega me täna siin koos oleme , mul on teile siin paar küsimust . Ja esimene küsimus on siis selline , et milline nendest väidetest teie kohta käib ? Ja väited on siis sellised , et olen kasutanud oma töös ai tööriistu . Olen katsetanud , aga oma töös ei ole kasutanud . Olen kuulnud , et on olemas ka õpetaja tööks vajalikud tööriistad ja see teema on minu jaoks täiesti uus . Nii et te võite siit nüüd valida endale selle sobiva vastuse , mis teie meelest siis on , käib teie koht . nii , ma vaatan siin juba ka meil tulevad sisse ja jääge sellesse Wooglapi ka kohe , ärge sealt välja minge , kui te olete vastanud . nii , aga . lisan korra juurde , et Ingrid pani siis praegu kuulajatele ka chati selle lingi . Aga huvitav , et ma ei näe siin teie tulemust . Ingrid , sul on vist praegu ta seal piiratud , see ei avane hetkel . ei avane ? Nii , see oli nüüd selle tõttu , et ma pidin korra logima siit välja ja siis vaatame , lähme kohe kiirelt sisse ja ma teen ta uuesti lahti . nii , vaatame nüüd . nüüd toimib . nüüd toimib ja vot ta oli mu vahepeal välja loginud . nii , panen siis selle action reload'i ka . siis ma peaks nägema nähtavasti ka vastuseid . nii , oh , no vot , nüüd hakkas tulema , näete , nüüd teil kohe tuleb , nii ma panen selle lingi ka teile siia veel kord . ja hohoo , me oleme olukorras , kus näete , meil on päris palju neid , kes on ai tööriistu kasutanud oma töös . nii et kogemust on , nii nagu Triin ütles , et chati ala jääb mõnusalt teile . et te saate siit kohe neid asju siis lisada veel juurde . Olen kuulnud . nii , väga hea , nüüd me teeme kiiruse peale , ma võtan teile järgmise küsimuse . järgmine küsimus teile on nüüd selline , et milliseid ai tööriistu olete kasutanud ja siin on nüüd ka selline võimalus , et teil on tegelikult võimalus ka nagu hääletada . nii et te saate tegelikult siis , kui keegi on juba pannud midagi , siis te saate sinna juurde panna , et teie samamoodi ja no vot , noh , Anne , kas see vaade üllatab sind praegu ? ei üllata , jah ? no ChatGPT , aga noh , ta on nagu ütleme , kõige vanem ka nendest , et ikka vanu dinosauruseid teatakse paremini . Just , et siin on jah näha nüüd , aga näete , et siin on nüüd tegelikult on ka neid teisi keskkondi tuleb siin välja ja kuna te praegu nüüd siin nii hoolega kirjutate , siis on näha , et on ka Quizizt tegelikult , Bardi , eks ole , et noh , juturobotid , et enamasti on ikkagi niimoodi , et on kasutatud juturobotit , et meie just otsustasime , et meie esimene seminar ei ole juturobotite peale , et me just võtame midagi muud , et näidata nagu seda laiemat pilti teile . nii ja oo , vot siin on Twi ja Padlet ja nii edasi , no vaadake , väga palju erinevaid asju , nii et meil tuleb väga põnev kevad , mida kõike me ei saa läbi katsetada . Anne ja Katrin , kas mingi asi on teile ka siin uus või tundmatu ? mul on prillid õpetajate toas lauasahtlis . No vot , see on siis eriti hea .
jaa , see pilt on üsna kirju . jaa , sest kõik lisavad kogu aeg , eks ole . pärast ma saan need pildid panna sinna esitlusse , et kui me seda esitlust jagame , siis ma nende küsimuste alla saan kopeerida need teie vastused ja siis on väga hästi näha , nii et kui keegi tahab pärast nagu lähemalt uurida , siis saab seda vaadata , mis sinna on lisatud . Runway jooksis siit mul kõrvalt läbi , seda ma ei ole isiklikult kasutanud , aga teised on kõik praegu , mis jooksevad selliselt läbi , on tuttavad olnud . Aga näete , kui palju neid tööriistu on ja tegelikult ka neid tööriistu tuleb kogu aeg juurde . Nad teevad ka niimoodi , et mingid vanad keskkonnad , et praktiliselt sellist keskkonda , kus AI-d enam üldse ei oleks , neid vist enam ei ole , sest eduka play , kõik need võib siia juurde panna veel , mis iganes . Just , et see on jah , Anne , väga hea märkus , et tasub vaadata ka need , vot seesama Quizzes , mille kohta ma ütlesin , et see on teile kindlasti tuttav keskkond , eks ole , siis ka Quizzes puhul on ju niimoodi , et see ai on sinna ilusti sisse tulnud ja täna vaatame ka , kuidas see seal käib ja siin on nüüd näha tegelikult , et on väga palju neid , kes vastavalt vajadusele kasutavad . minu jaoks on Quizzes üks lemmikkeskkondi , sest et seal on Eesti õpetajad on sinna nii tohutult palju teinud materjale ja seal on nii hea teha neid enesekontrolli teste . et õpilased omas tempos rahulikult . nii , aga mis meil siin siis on ? On ka neid , kes ei ole kasutanud , nende jaoks on siis selles mõttes põnev , et nemad saavad täna selle pildi , et noh , et nad saavad vaadata , et kas see on äkki selline keskkond , mida minna proovima . ja päris palju on neid , kes ei ole kasutanud või on natuke proovinud . et Just. kindlasti siis täna põnev . Täna põnev ja nüüd siis see teine keskkond , mis meil või teine küsimus , et kui see Quizzes keskkond , kas te ai-d olete seal kasutanud ? et nüüd on see , et Quizzes olete , aga kas ai-d olete , eks ole , need , kes ei ole kasutanud , need ei pea praegu vastama . no nii ei ole . noh  praegu on 13 on korra proovinud ja et siin see ei tundub , et venib natukene pikemaks , eks ole . et mina olen küll proovinud ja päris lahe on olnud , et mis mulle nagu meeldib , mõnikord on see , et ma vaatan küll , et ta toodab midagi sellist , mida mina ei mõelnud . aga samas jälle see on nagu lahe , et see on nagu mingi kellegi teise vaade asjal , nii vähe on kasutatud , nii et selles mõttes on hea , et näitame . ja nüüd minu viimane küsimus Magic Schooli keskkonna kohta  et kas olete väga palju või vastavalt vajadusele ? ei oska öelda . vot ei oska öelda , peab alati olema , sest et haridustehnoloogid ka , me ühel hetkel me rääkisime , et haridustehnoloog on vana siis , kui ta läheb tegema sinna keskkonda kontot , kus tal see juba olemas . nii et selles mõttes on see , ei oska öelda , et võib-olla mingil hetkel on tehtud ja siis selgub , et hakkate seal siis möllama . nii , ja aga . täna väga kiiresti ka neid vanu kontosid , mida enam ei kasuta , kustutatakse ära . Õnneks küll jah . nii , aga siin on meil , näete nüüd Katrin ja Anne , eks ole , kui siis natuke tuntakse , aga ai-d ei ole kasutatud , siis Magic Schooli puhul ongi tegelikult täna tuldud kuulama teid . mina lõpetan praegu ekraani jagamise ära  ja annan nüüd sõna teile . nii et alustame , eks ole , siis Quizzesest kui natukene tuttavamast . tere , ma võtan siis sõnajärje üle , et kõigepealt siis jah , Quizzes ja Quizzes on ka minu lemmikkeskkond , mis puudutab teste  just seetõttu , et ma saan anda ilusti neid kodutöid , nad lahendavad igaüks omas tempos . ma määran ise , kas ta saab seda teha ükskord seda testi või nii kaua , kuni ta saavutab mingi lävendi . ma saan otsustada , kas ta näeb vastuseid pärast , näeb ta hiljem ka veel , et kahtlemata üks minu lemmikuid . ja loomulikult lemmikuks teeb mul veel see , et ma saan ju ka teiste töid vaadata , mõelda ja teha . aga ma ütlen kohe soojenduseks sellise lause meeldetuletuse , et ai ei ole autor ja ai ei vastuta mitte ühegi asja eest , mida ta teile ütleb . ehk teiste sõnadega kõik , mida ta teile ütleb , kõik peate teie ikkagi üle kontrollima ja vaatama .
Nii et see on selline väikene hoiatus, aga kahtlemata ääretult lõbus vahend. Ja nii nagu ikka, kui alustada, siis valite kreit ja nüüd juba siis edasi, et mida te teha tahate. Ja kui ma võtan selle quizi, et ma tahan teha testi, siis edasi ta juba küsibki, et kas ma tahan alustada nõnda nimetatud nullist või siis tulevad need AI võimalused. Ta lubab loomulikult seda mingisugusest tekstist, te kas kopeerite või te laete üles mingisuguse PDF-faili, teil on mingisugusest vanast ajast üks üli hea materjal, noh, mina kui keemia füüsikõpetaja, siis vanad asjad on juba kehtinud juba ammu enne minu sündi, uuemad asjad on küll juurde tulnud, aga noh, need ikka saab täiendada. Või siis teil on mingisugune Wikipedia artikkel või YouTube video, mille põhjal te tahate, et AI teid aitab. Ütlen siin kohe ära, et üldiselt eestikeelset videot ma veel ei ole kohanud, mida ta mul ka ilusti genereeriks. Tõsi, ma ei ole küll katsetanud seda, et kui on subtiitrid all, ehk siis ta saab. Kuule, Anne, korra katkest on huvitav, kas sa pildi suuremaks saad, kui sa paned ülevalt seda protsenti, et siin vaata, sul jäid prillid koju, aga teistel jäid ka, et võibolla, et kui natuke vaatame, kas ta läheb, mõnikord läheb, aha, läkski, oh. No nüüd on liiga palju, võtame vähemaks tagasi. Aitäh. Et ma pole ainuke, kelle prillid koju jäid, jah? Nii, mul on kooli juures, ma olen ise tööl alles. Ja nüüd siis ongi see sama, et te saate siit siis valida, aga samuti te saate ka mingisugusest Google Formsist või siis ka arvutustabelist neid asju. Aga ma näitan kõigepealt siis, kuidas ta YouTubeist genereerib neid küsimusi. Et ma valingi siit selle, et palun siis YouTubeist. Mul on siin välja otsitud ka üks väga vahva video. Loomulikult ma kopeerin selle video URL-i ning nüüd ma lihtsalt kleebin selle video linki siia ja ütlen, mitu küsimust ma soovin. No, võtame ikkagi nii ja teema, võtame kohe 15 küsimust. Ja edasi juba siis ütlengi, et genereeri küsimused, natukene läheb aega. No jah. Loomulikult ta genereerib seda ju mulle ingliskeeles, sest see on ingliskeelne video. Aga vaatame, kui ta selle ära teeb, mis siis edasi saab. Et muidugi ma oleks võinud tegelikult praegu näiteks neid vähem ka võtta, oleks on natukene kiiremini need küsimused tehtud. Aga ma nii kaua juba siin chatti tuli, ma nii kaua esitan, kui ta genereerib sulle kohe küsimused. Siin just tuli, et kui siis ja eesti keel, et kas kui siis eesti keelt räägib ja kui rahul sa selle eesti keelega oled, mis sealt tuleb? Tegelikult ma olen proovinud sellist asja, et ma olen talle annud ette eestikeelse faili ja siis ta on sellest teinud küll eestikeelse testi. Aga jällegi see sama asi, et endal tuleb ikkagi need üle vaadata, sest kuidas tema sellest tekstist aru saab, see on omaette küsimus. Et praegu nüüd ta ilusti siis genereeris mulle neid erinevaid küsimusi. Ja praegu, kui ma niimoodi peale vaatan, siis mulle tunduvad need päris head küsimused ja vastuse variantid, millega ma peaks siis edasi tegelema. Aga nüüd mul on see küsimustik juba AI poolt loodud, siis näete, siin on veel omakorda, et ta ütleb, et sa saad veel paremaks neid asju teha. Ja siin siis ongi see võimalus, et ma võin siis mingisuguseid küsimusi välja vahetada. Ma võin lisada samasuguseid või sarnaseid küsimusi juurde ja siin on ka selline asi, et tõlgi ja noh, siin on praegu, et seda hetkel ei ole ja nüüd ma otsin siit üles sellise keele, nagu seda on Estonian. Nii, ma korra pean liigutama, mul on siin. Nii, ja siis ütlen, et palun ole hea, täienda siis minu seda loodud testi ja nüüd ta siis tõlgib selle sama testi mulle eesti keelde, nii nagu tema oskab. Ma usun, et
kõik on sellega nõus, et ükskõik kui hea keeleoskaja te olete, kindlasti aitab selline asi kaasa. Nüüd on teie ülesanne lihtsalt korra üle vaadata, kas see eestikeelne versioon, kas need sõnad, mis ta siia paneb, kas need nüüd on ikkagi nagu päris siis ütleme eestikeelsed ja erialaspetsiifikat silmas pidades, siis tuleks see üle vaadata. Nii et see on siis see üks võimalus, mida te saate siis siin teha selles keskkonnas. Aga nagu ma ütlesin ka, et ai, ma panen siis praegu cancel. Kusin see seiva, mul on jällegi see, et mul on praegu nüüd, ups, tõstan selle jälle eest ära, vot, save changes. Nii, et salvestasin ära ja siit ma saan loomulikult jätkata hiljem. Ja loomulikult ka avaldada, praegu ta mul avaldamata, loomulikult ma enne ei avalda, kui ma olen selle üle vaadanud. Et jätan ta praegu omal mustandisse ja ma näitan seda teist varianti ka. Siin oli küsimus sellest, et kohe eestikeelsest. No ma võtan siit, kus on see Wikipedia. Mul on välja otsitud üks Wikipedia artikkel ilusti, mida mul töös vaja läheb. Ja nüüd siis ütlen samamoodi, et palun tee 8 küsimust Wikipedia artikli klaasi kohta. Ja siis ta vaikselt mulle jällegi siin natukene toimetab, tegutseb ja genereerib mul need küsimused. No natukene, kas veel mõni küsimus on chatti tulnud praegu, millele? Ma arvan, kõigil on silmad suured peas, et uskumatu, eks ole, et nüüd saab õhtul varem magama minna. Ja. Aigi küsib seda, et Arne, kas sul on tasuline konto? Tegelikult mul on see, et kuna ma olen saanud ühe märgi, ma olen läbinud neid erinevaid koolitusi, mida siis kui siis pakub. Et neid saavad kõik läbida ja kuna ma olen need koolitused ilusti läbi teinud, siis mul on selline märk ja sellega märgiga ta ei ole mul tasuline. Tähendab selles suhtes päris see tasuline. Mul on selline midagi, noh, mingid asjad mul on sellised, mis muidu on tasulised, aga mitte kõik asjad. Et tänu sellele, et ma olen õpetaja, siis ma kirjutsin muidugi selle, tegin selle koolituse läbi ja siis ma veel kirjutsin ka, kuidas mina kuisist kasutan ja siis nad andsid mulle natukene nagu pluss õigusi. Et ta ei ole päris tasuline mul, aga ta on natukene rohkemate õigustega kui päris tasuta. Ja siis oli üks küsimus veel nende küsimuse tüüpide kohta, et tegelikult ju kui siis võimaldab ka vaba vastusega tüüpi, et kas ta nüüd genereerib ainult valikvastusega või saab seal ka mängida või siis mitu õiget või neid ma peaks pärast ikkagi käsitsi siin tegema. Praegu hetkel on see, et mängite pärast käsitsi üle, sest kas või võtame siit kohe mingisuguse sellise. No tegelikult siin võib rohkem panna, et kui ma näiteks tahan siia lisada veel neid variante, siis ma võtangi siit edit, noh nii nagu ikka, ja ütlen, et mitu õiget vastust ja ma lihtsalt lisan siia vastuse variandi ja ütlen, et kas see on õige ja salvestan küsimuse. Et ma pärast saan neid küsimusi muuta ja täiendada, mida tema genereeris ja lõi. Ja, no, et selles... Airi kirjutab, et saab kasutada tasuta versioonis ka seda AI-d rõõmsalt ja siis on siin üks küsimus sina kui Anne suur Moodle fänn, et kas ma selle testi Moodle'isse ka siit saaks või ei saa? Tähendab selles suhtes, et kuna mul ei ole seda, ütleme niimoodi, LTI-ga kandmise võimalus siit, aga ma olen teinud selliste asja, et ma lasen tal... Või no mitte sellest, et mängimine on ilisem asja, aga neid varasemad kuisis ja testid, ma lihtsalt teen sellist asja, et võtan print preview, siis ma kopeerin selle notepadi, notepadis viin ta vastavusse nii nagu seda, noh nende Ctrl-H käskudega, nii nagu Moodle seda vastu võtab ja siis ma lihtsalt importin need küsimused Moodle'isse, noh pärast loomulikult on jälle üle vaatama sellepärast, et indekseid ju notepad ei tunne kahjuks seal formaadis, nii et indeksid pärast, kuna keemes on mul hästi palju indekseid,
siis need indeksid ma pärast vaatan lihtsalt üle, aga ikkagi, kui ma olen juba genereerinud neid mänge siin varasemalt kui siis või kellegilt teiselt väga ei tee saanud, siis ta ikkagi oluliselt vähendab minu vaeva selline väikene mängimine juurde ja ma saan need küsimused siis ikkagi sinna Moodle küsimuste panka lisada. Nii et selline väikene siis täiendus. Aga ma usun, et ärge praegu veel mängige, muidu te unustate meid ära ja siis te edasi ei kuulegi. Et tõsiselt siin on päris vahva. Jällegi seda ma praegu ei avalikusta, sest loomulikult need küsimused ja vastused tuleb kõik üle käia. Ja ükskord ma proovisin just videost, kus oli no minu lemmik laul Tom Lehreri perioodilisuse tabeli laul, siis ma proovisin sellest videost, et ta koostaks küsimusi, aga ta võttis sealt etappi kaupa, nii et tegelikult need küsimused ei tulnud sealt üldse mitte välja, sest seal ju jookseb kogu, see kogu tabel jookseb läbi, aga ta võttiski, et võt sellest minutist selle minutini, et kas, mis element seal oli, et noh, sellisel juhul peaks hästi seda mängu juhendit muutma ja nii edasi, et siis saaks mängida. Et ikkagi jah, te peate kõik küsimused ikkagi üle vaatama, et kõhutundega ei saa või siis kui te tahategi õpilastega katsetada, et näidata, mida AI võib vahest natukene viltu teha, siis sobib küll väga hästi, et pärast arutate õpilastega vastused üle. Noh, kui teil öötund jääb liiga väheseks ja hommikul on vaja tundi minna ja midagi ei ole, siis võitegi öelda, et täna proovime AI tööriista. Nii. Nii, ma korra veel, Anne, sind katkestan selles osas, et kui siis osas on siin ka küsimusi juba, et kuidas see mäng käib ja nii edasi, aga kas sobib, et ma panen teile chatti, panen videojuhendid, et me ei hakka nagu kui siis näitama, kuidas testi alguses luua ja avalikustada õpilastene viia, aga kuna mul on selle kohta tehtud videojuhendid, siis ma panen teile selle üles ja te saate eriti need, kes pole kui siis aga varem kokku puutunud, et te saate seda pärast ise rahulikult kasutada järele, et siis me ei kuluta aega, sest et noh, päris paljude jaoks on kui siis juba päris tuttav keskkond. Aga ma arvan, et ma lähen järgmisele slaidile ja siin on ka siis selles suhtes ongi, et tegelikult kui siis see ka teie varasematest loodud küsimustest on teil võimalik siis AI-d endale appi kutsuda ja nagu te nägite, on siin täiesti eesti keel olemas. No kui hea, on muidugi omaette küsimus. Aga nüüd teine. Ja selles suhtes, et kui siis oli ainult ütleme need testid ja te saite teste, siis ütleme tõesti PDF-i võisite üles laadida, võisite võtta YouTube'i video, aga nagu nägite ka siis eestikeelsest algallikast genereerista küsimusi ja vastuseid, siis Magic Schoolis on neid võimalusi, mis seal teha saab kordades rohkem. Et siin on ka siis selline hetkel, see rõhutame siiski, et see on just praegu hetkel 68 erinevat tööriista, mida kõike te kasutada saate ja siin te saate siis ka loomulikult neid otsida, sest 68 kerida ja üles leida on päris raske. Te saate neid märksõnade järgi otsida ja kui te olete midagi väga head leidnud, siis saate sinna ka tärni juurde panna, ehk siis te saategi jälle neid kiiresti üles leida ja neid ka kasutada. Ning enne kui siis Katrin veel rääkima hakkab, siis lihtsalt ongi see sama, et te saate siis erinevaid õppematerjale luua, te saate erinevaid küsimustike luua, ja loomulikult Rainaga suhtlemine. Siin enne oli, et kellelgi tahtis Raina ainult inglis keeles suhelda. Ma katsetasin ära ka Magic Schooli tasulise versiooni, et kes veel pole teinud, siis te saate esimesed kaks nädalat saate tasulist versiooni katsetada, siis valige see selline periood, kus teil on hästi palju aega mängida, sest seal on natukene mugavamad võimalused, ütleme niimoodi. Ja algul ta vastas mulle ka veel inglise keeles, aga kui ma ikka talle järjepidevalt eesti keeles
esitasin küsimusi, siis mingi hetk ta sai aru, et tal ei tasu minuga enam inglise keeles rääkida. Ja siis juhtus selline hea nali, et ma esitasin talle ükskord ühe küsimuse nagu nii, et pool eesti, pool inglise keeles, siis ta vastas ka sellele mulle täiesti eesti keeles, tõlkis ka need minu sõnad ilusti eesti keelde ära, mis seal oli. Lisaks sellele, et ta on selline tõsine õppetöö planeerimise ja läbiviimiseks, siis seal on võimalik ka neid erinevaid pingeid maandada, et kui meil jääb lõpus aega, siis me võime ka laulu kirjutada, anname talle ette viisi tuntud laulja ja siis tema juba kirjutab teie märksõnade põhjal ka laulu valmis, nii et ülilihtne on laulusõnade loomine. Ning kuidas neid märke saada, siis on eraldi kohe need minikursused ja te saate neid minikursusi läbida ja siis juba saate ka neid märke teenida. Nii, aga ma arvan, et võib-olla kõige kavalam ongi nüüd minna siis, olen korraks tagasi, siin on mul link ilusti, et minnagi siis sinna Magic Schooli ja loomulikult tuleb sisse logida või siis esimest korda kasutaja luua. Ning seejärel näete, minul on siin kohe märgitud minu lemmikud, mis mulle kõige rohkem meeldivad seal ja võin kohe öelda, et kui nüüd kõikidest lemmikutest välja tuua, siis minu vaieldamatu lemmik on siis kuldvillaku mäng. Aga võib-olla ma näitaks korraga seda YouTube'i video, siin on küll küsimused, aga ta teeb teile ka näiteks YouTube'i videost kokkuvõtteid, et kuna siin on, ei tea kus kohas, siis näete, ma hakkasin otsingusse kirjutama jou ja juba tulevadki kõik need, kus on YouTube'iga seotud ja siit ma võtangi siis see, kus on siis kokkuvõtte YouTube'i videole. Nii, edasi siis juba siin ta sammult ütlebki, mida te soovite. Võtan selle sama üli hea video, kopeerin selle URL-i ja ma temalt küll nüüd saab teada, kui hästi ta mulle annab kokkuvõtte ja ma ütlen 15 punkti eesti keeles. See oli mul ühe teise videoks, kus oligi 15 erinevat sellist ka tehnoloogia arengut. Ja ma ütlengi talle, et kokkuvõttes 15 punkti eesti keeles. No vaatame, kui ma ütlen nüüd genereeri, mis ta mul selle videoga teeb. Et kunagi meidia enne, kui see valmis on ja näete, hakkab aga järjest neid looma ja mis on ääretult vahva, et ta annab ka mitmendal sekundil selle kohta siis see info on. Ja jällegi, kui ma praegu nii korrav siuh peale vaatan, siis mulle tundub, et põhiosa on ta väga ilusasti mulle kirjutanud. Aga kui ma Anne võtaks eestikeelse video, kas ta siis ka suudab? Ma kahtlustan, et ei pruugi. Ma võtame siit, otsime siit mõne väga hea. Paneme siit näiteks siis... Jah, tihti on nende YouTube'i videotega see probleem, et neil on ju tegelikult lisatud ka see sõnaline osa, et teha ju, vaadake, et saate ju panna subtiitreid ja kõike, aga eestikeelsetele tihti seda lisatud ei ole. Ja, ta ütlebki kohe, et skripti pole. Jah, just, et ta tahab seda skripti saada. Mm-hmm. Et ma võtan siit ka ühe teise videokese ja enne kui ma selle võtan, siis näete, ma teen korra natukene, et ma kopin. Vaadake, kui lihtne on siit. Siin on ungrate, ma ei taha. Ma lihtsalt vajutan kopi peale ja ta kopeerib kogu selle minu teksti. Ma ei pea midagi teistmoodi tegema. Ja siis juba edasi ma saan selle kleepida. Ma kleebin siia praegu siia oma sellesse mustandisse. Et lihtsalt kleebin selle ära. Vahe, mis puudutab seda... panen need kinni vahepeal tasulist, siis tasulise korral tal on siin näete kohe see võimalus ka, et ma otse eksportin selle kas Google dokumentidesse mingisse kausta
või siis Wordi dokumenti või siis ka seda prindiversiooni. Et see on küll selles suhtes, et ja mis veel erinevust on see, et kui teil on tasuline, siis ma jälle tõstan selle kõrvale, siis siin on, selle tõstan ülesse. Nii. Siis siin on selline asi, et ma saan siit jätkata küsimustega, et tasulise versiooni korral tuleb veel need ideid küll, aga ma saan öelda siin, kas see mulle meeldib või ei meeldi. Seda ta lubab mul ikkagi, et ka tasuta korral ja ma annan siis tema sellisele kokkuvõttele praegu hääle. Aga nüüd ma leidsin siis selle eestikeelse video, mis on ka selles suhtes, et õppetöös oleks täitsa hea kasutada. Ma kopeerin selle URL-i, lähen siit korraks tagasi. Nii, võtan uuesti selle, otsin selle YouTube summary välja ja panen nüüd lihtsalt siia selle. Ja kuna mul on see, paneme siis selle sama 15 punkti eesti keeles, lasta siis jääda see sama ja ütlen talle siis ole hea, genereeri, siis nii. Ei tee midagi. Ta juba vist alguses seal ütles, et selles skripti osas. Siin oli veel küsimus tuli, et kas mingi ajaline piirang on videotel, et kui pikk võib olla kaasakoha piirang. Ja see vist töötab ainult YouTube'iga. Oled sa Vimeo või keegi mainib siin, et ka tal on Vimeo ja Netflixis on need. Et sealt ta ei võta, eks ole. Ja? No samas siin ta ongi ju otse, siin on öeldud, et tegemist on YouTube'i video kokkuvõttega ja YouTube'i video küsimustikud, et ma võtan ka, toon sellise kõige lihtsama näite, et jällegi, kes HVSB-ga tegelenud on, siis seal näiteks interaktiivne video, siis ta lubab teil küll üles laada mingit pisikest videokest, aga video võtmise on ikkagi YouTube'i oma või siis tasuline Vimeo oma on ka seal võimalik, aga üldiselt ikkagi YouTube, et sa ei saa näiteks, et mul on kas või Google Drive'is on mingi hea video, aga keegi ei keela teil seda ju, kui see on teie video, siis võite ju ta YouTube üles laadida ja saate samamoodi kasutada, et praegu nüüd kui pikka, siis ma võin öelda niimoodi, et ma proovisin ühte pooleteise tunnist videot, et teha küsimusi lihtsalt huvi pärast, see töötas, ma ei ole pikemaid videosid teinud, aga mida ma tahan meelde tuletada sellist pisikest jälle nüantsi, et kui me tahame õpilastele jagada mingit videot, et nad vaataks seda videot ja et pärast nad näiteks vastaks nendele küsimustele, mis teie genereerite või siis AI genereerib, vahet ei ole, siis ega see video üle 20 minuti mitte mingil juhul ei tohikski pikk olla. Et nad väsivad ju ära, et isegi kui see on väga põnev video. No nii põnevaid videosid nad ei pane, nagu ütleme need mingisugused Harry Potteri osad või Star Wars või NCIS kriminalistid või et ikkagi see, mis on õppetööga, siis noh, 10 minutit on isegi juba üli hea, kui nad suudavad 10 minutit teie tarka videot vaadata ja siis küsimustele vastata. Et pigem väikesed ampsud on paremad. Et nüüd nii palju, ma ei tea, Katrin, kas sina oled proovinud pikemaid videosid? Ei ole. Ei ole, jah. Jah, et aga mul ei ole ka mingit piirangut tulnud ette, et kõik, mis ma olen proovinud, et on nagu läbi läinud. Jah. Aga äkki sa paned Anne nüüd sinna tööriistade lehe peale tagasi. Jah. Natukene nüüd räägin juurde, et jah, nii nagu meil slaidi peal oli kirjas, et pühapäeval lugesin kokku 68 tööriista oli. Ja ma kahtlustan, et siia tuleb neid juurde, et praegu on näha ka see custom chatbot new märk on juures, et see on ka siis uuem tööriist, mis siin mõni aeg tagasi veel ei olnud, et järjest neid siia juurde tuleb, neid tööriistu. Ja võimaldab ta siis teha, genereerida eri tüüpi õpetajale mõeldud või õpetaja tööd abistavaid materjale. Ja nagu Anne juba näitas, et neid on palju ja lemmikud saab siis nii-öelda tärniga ära tähistada, et siis ta ka ekraani nii-öelda töölaua ülemises osas, need kohe kuvab, saab siis neid tööriistu otsingusõna järgi otsida ja tegelikult saab siis ka panna nad tähestikulisse järjekorda. Et see blokk nüüd, kus on kõik tööriistad, et ta
vaikimisi on siis määratud populaarsemad eespool, et aga saab ka tähestikulisse järjekorda panna. Ja huvitav on see, et kui ma ka ühel korral nii-öelda määran tähestikulisse järjekorda need tööriistad, login välja, järgmine kord tulen sisse, siis mul on jälle see populaarsus, populaarsed eespool. Et ta ise muudab nii-öelda siis selle järjestuse kogu aeg tagasi. Et aga siis soovitan ka need lemmikud tööriistad tärniga ära tähistada, et leiab siis kiiresti üles. Et aga siis ja on võimalik siin luua eri tüüpi materjale, et näiteks luua tunniplaane, selles suhtes lesson plan näiteks on siis materjal, mis siis genereerib sellise tunnikavale sarnase materjali, kus ta siis toob välja nii eesmärgi hindamise, sellised tähtsamad tunni võtmepunktid, tegevuse tunni alguseks, siis õpeta poolt juhendatavad tegevused, õpilase individuaalsed tegevused tunnis, tunni kokkuvõtva osa, samuti veel lisab juurde kõik sellised lisategevused, et kui õpilane saab tunnis ülesandega kiiremini valmis, et väga-väga palju erinevaid materjale ka ühe tunni ulatuses. Ja näed, Anne, nüüd ta siis sulle andis ka need lisaküsimused, et peaaegu kõikidele tööriistadele ka need lisaküsimused tulevad, plus siis ka sellele juturobotile, mis mulle ka hästi meeldib, et sealt on võimalik ka siis nii-öelda veel lisaideid saada. Siis Nii, tuli oma nüüd tunnikava osas tuli küsimus, et kas selle ja. saab lasta AI-l ka eesti keelde tõlkida? Saab ikka, et tal on see tõlke tööriist ka siin endal olemas, et tal on ka materjali tõlkimise tööriist olemas. Eesti keelt selles suhtes tal otse seda ei olnud, vähemalt ma ei usu, et ta nüüd tegelikult tulnud on ausultus, aga võibolla on ka tulnud, aga ma ei saa seda praegu, aga näete, ma ütlesin talle tere ja ta küsib, kuidas ma saan täna aidata. Ma küsingi, et kas saad? Tal on endal eraldi tõlke tööriist olemas. Jaa, Et kui ma seda. panen selle teksti nii-öelda, tõstan sinna tõlke tööriista üle, siis ta tõlgib küll. Et aga nii nagu Anne enne ütles, et see keel tuleb üle vaadata. Aga mulle tundub, et ajas läheb see, see tõlkimine eesti keeles vähemalt läheb paremaks. Ja muidugi, kui konto teete, siis ei saa nagu valida seda hetke, millal ma nüüd proovin või katsetan tasulist, vaid et see tasuline 14 päeva hakkab kohe jooksma. Et siis kui kes teeb endale konto, et siis on soovitus, et võimalikult palju siis ka ära katsetada, ära proovida. Ja siin Anne praegu näitab siis ta juturoboti osa Rainat, et saab küsida nii eesti keeles, inglise keeles. Kui ta oskab eesti keeles vastata, siis ta vastab, vahest vastab ka inglise keeles ja saab ka siis jällegi siin juturobotis nii-öelda pöhida märki vajutada, et nii-öelda seda tõlget või siis vastust heaks kiita. Ja ma olen suhelnud ka siis nii-öelda selle keskkonna arendajatega ja ma olen aru saanud, et see pikem tagasiside, mida siis ka on võimalik juurde lisada, et nad ka arvestavad sellega, et nii-öelda töötavad siis oma tööriista nagu paremaks või loovad oma tööriista sellega paremaks. Et aga siis need Magic Tools, ja seal on siis kõik need erinevad tööriistad. Raina on siis see juturobot, saab vaadata veel, kui sa Anne nüüd korraks pead veel seda akend, et siis seal vasakus on ka ajalugu, ajaloo Rainas, jah. vaatamise koht. Rainas tagasi. Jah. Et mitte ainult Rainal ei ole ajalugu, vaid et kõik, et kui ma olen ka siis genereerinud mingisuguseid materjale sealt Magic Toolsi alt, siis output history alt me saame siis vaadata.
ma lasin hirmsasti sedasid praegu genereerida ja ma tahtsin seda tõlkimise osa näidata . Ma teen selle ära siis . Kusjuures Anne , vaata , sa võtsid just selle lahti , mis küsimus tuli ka , et kas lasteaialastele saab ka midagi teha ja seal oli see preschool , eks ole , olemas . Ja Airi soovitas muide keele mõttes , et seadistage Chrome eestikeelseks , siis tõlgib ära , et noh , et need Google Translate'i laiendused . ja siis üks küsimus veel vahele , et mis on siis Magic School'i ja Kuripoodi erinevus näiteks ? no kuripood on ikkagi ju tegelikult esitluse loomiseks eelkõige mõeldud , et ta genereerib neid slaide ja siis sinna slaididele , no see on nagu ütleme , interaktiivne esitlus on siis see kuripood , aga Magic School , nagu siin on praegu kasvõi seesama , et täpselt samuti ta pakub näiteks kasvõi siin praegu , et mis tegevused ja kuidas või nii nagu see õppematerjalide loomisel , siis on see hindamismaatriksid , et neid asju kuripood ei paku selles mõttes kohe sellele oma materjalile , aga siin saab ka mitut asja , ütleme korraga kasutada . et ma loon ühes kohas ühe asja valmis ja siis teises kohas ma noh , ütleme , et palun nagu midagi nagu sealt jätkuna teha ja nii edasi , et on võimalik , aga see on ikkagi jah , ma kordan veel selles suhtes , et need on nagu rohkem , kui on tasuline , siis on seda hästi mugav teha . aga kui te kasutate tasuta , siis ma pean jällegi neid asju muutma ja kohandama , aga ma võtan aga äkki korraks . sa , Anne , korra näitad , et mis see põhivahe on , et siin oligi küsimus , et mis see Magic School tasuline ja tasuta , et kas ma saan tasuta versiooniga siis ka teha või mis see kõige suurem piirang seal siis on ? no näiteks kasvõi seesama , ma lasin tal praegu selle teha , aga näiteks siit edasi , kui ta pakub , et kas sa tahaksid midagi , noh , mingisugust uut küsimust või uut mingit sellist asja , siis tasuta ma siit edasi minna ei saa , ta ütleb , et tuleb upgrade ida ehk siis osta litsents põhimõtteliselt . kui see on see 14 päeva või kui ka tasuline , siis automaatselt on see võimalus siin olemas , et ma jätkan temaga vestlust  sel teemal ja siis ta pakub ja täiendab ja muudab ja muide , siis on ka seesama võimalus , et praegu näiteks siin Actionsi juures , kui ma selle võtan , siis näete siin Actionsi juures on iseenesest olemas ka selline asi nagu translate või tõlgi , nüüd ma tõstan jälle , mul on jälle siin riba ees , tõstan selle riba eest ära . siis siin on igasuguseid huvitavaid keeli , ma polnud pooli keeli üldse näinudki ega kuulnudki , et sellised keeled on olemas , aga näete , peale Easterni tuleb English ja siis tuleb juba farsi . et selles suhtes , et kahjuks siin otse selles kiirribal ei ole seda eesti keelt . küll aga , kui ma ta , näete , siin on veel eraldi küsimusi saab teha sellest samast , ühesõnaga siin neid võimalusi on , aga näete , nad on hallid mul praegu , sest see on ainult litsentsiga . täpselt samuti see pikkus , ma saan öelda , et palun tee pikem , palun tee lühem ehk tasulisega on see , et ma saan talle veel neid erinevaid , see , mis ta juba alguses ühe promptiga või siis mis eestikeelne sõna nüüd oli , viibe . jah , sellega ära teinud , siis ma saan seda väga kergesti muuta , kohandada täpselt nii , nagu ma seda või noh , ühesõnaga ta ise pakub ka neid ideid välja , et mida teha . ja noh , siin on veel omakorda , et sa saad panna ka teise prompti juurde või viite juurde ja siis veel täiendada ja mis on ka siin samamoodi , et kuigi siin eesti keelt ei ole , kui ta annab eesti keeles , siis siin näiteks , kui ma kirjutasin , et palun tõlgi mulle see eesti keelde , siis ta tõlkis nii , nagu ta oskas selle eesti keelde . natuke küll jah , naljakas oli , sest ega ma kasutan ikkagi enda erialaseid ja need on siis väga naljakad ained , mida ma õpetan . et siis sealt tuli ikkagi tõlkimisel niimoodi , et tükk aega sai mõnikord naerda mõne küsimuse üle . aga vaata kui huvitav , et seesama arvutiklaviatuuri kiirklahvid , et paar päeva tagasi mina selle küsimuse küsisin siit Choiceboardist nii-öelda , samamoodi koostas mulle tabeli , praegu on täis ainult inglisekeelne , aga minul oli tabeli , kogu sisu oli inglisekeelne , vaatamata sellele , et küsitud oli eesti keeles ja täna Anne nüüd sai eestikeelse . jah , ja kusjuures ma küsisin ju nii prompti , kui ma võtan siit selle uuesti edit , siis näed , mul on siin sulgudes on ju inglise keeles öeldud , mida ma silmas pean . ja kui mina küsisin eesti keeles , siis tema mulle sulgudesse nii-öelda
kui ta tekitas pealkirja sellele tabelile , eks ju , et sinna pealkirja lõppu pani tema sulgudesse mulle inglise keeles . aga äkki nad juba ikkagi vaata , tegemist on ju ai-ga ja no vaata , sinu inglise keel on palju parem kui minu inglise keel . et ta lihtsalt saab aru , et minuga väga ei tasu vaielda inglise keeles , et ma parem räägin temaga kohe eesti keeles . ja aga võib-olla minu niisugustest lemmikumatest tööriistadest , et Anne siin näitas seda videot ja siis seda mängu , eks ole , et aga minul siis akadeemiline sisu oota , ma on kohe siis . selle , ma lihtsalt näitan siin praegu , et kui ma võtsin selle edit prompt , eks ju , siis näete , siin on see , et ma saan neid erinevaid kriteeriumeid veel juurde lisada ja erinevatel vahenditel see , mida te saate sinna juurde panna , seal on ka mõnel puhul näiteks võimalik see , et te panete mingi standardi sinna lisaks , mis standardiga teie tahate seda asja teha . nii et siin aga Anne , näita korra sealt grade levelite alt ka seal , et seal oli nüüd lasteaed ja mis see kõige suurem vanus siis seal on , ülikoolini läheb välja , eks ta on ole . ülikoolini välja ja siis tulevad veel ka aastad 1 kuni 13 . Et ma kujutangi iseenese tarkusega ette , et see on üks asi , on küll klassid , aga osades koolisüsteemides need klassid ja vanused on natukene teised . et siis sa validki mitte klassi järgi , vaid sa vanuserühma järgi valid seda asja . aga siin on jah , vanused on küll , ju siis ongi , et kuni 13-aastani on lapsed erinevad , aga vot see , kui sa juba ülikooli lähed , no siis on kindel , et siis sa pead juba natuke targem olema , et siis võid vanem ka olla kui 14 , siis tõenäoliselt , nii et see on jah , selles suhtes , et siin te saate jah valida neid erinevaid vanusegruppe , siin te saate panna näiteks siis erinevaid hindamiskriteeriumid , teemasid , eesmärgid , kasvõi õpiväljundid ja siia siis võite panna just see , et mida te tahate seal saada , et nagu te näete , siin on ka see võimalus , et palun loo üks laulukene juba selle kohta , et kuigi seda ma ei ole katsetanud , aga midagi peab teile ka jääma , et siis saate katsetada ja vaadata . kas sa siia ka panid selle akadeemilise kalendri või ? jah , siin on , näete , kuidas siis Katrinil on . ja minu jah , see genereeritud materjal tuli inglise keeles . et aga ükskõik millist tööriista sealt valida , et kõikidele saab siis panna nii-öelda niisugust täpsustavat sisu juurde , seda vanuseklassi nii-öelda või vanuserühma määrata või siis klassi ja kas õpiväljundit või mida , mis need väljad seal siis parasjagu on . Sa tahtsid seda akadeemilist sisu , ja jah ? akadeemiline sisu on minul üks selline lemmiktööriist , et siin saab ka klassi määrata ja ka ära öelda , et kui pikk peaks see materjal olema . et kas see on siis 1 lehekülg , 10 lehekülge , 3 lauset , mis iganes , jah . Ja üsnagi . panna siis , määrata siis noh , nii-öelda see sisu teema . ja võib siis veel ka õpiväljundeid lisada või mingisuguseid muid kriteeriumeid . ma proovin praegu panna esitlus ja nagu lihtsalt , et kuna siin oli küsimus , et ma ise ei ole niimoodi proovinud teha , sest mul on esitlustel tavaliselt natuke kõrgemad nõudmised kui seda ai-d genereerivad ja siis mul on lihtsam see , et ma võtan neid ideid . ja kusjuures kõiki väljasid ei peagi täitma . et näiteks selle akadeemilise sisu loomisel , kui juba klass on valitud või vanus , pikkus ja nii-öelda teema ja juba võib genereerida . ja siis , kui on genereeritud ja ei sobi , tahaks täpsustada , siis saab oma prompti muuta . kusjuures siin oli , vahepeal oli ka see küsimus , et noh , et kas näiteks ChatGPT või Magic School , et noh , et te olete nagu , see on , mina ütleks ka , et hästi palju tuleb ise katsetada , eks ole , aga et kas teil on nagu niimoodi , et miks te selle või ei ole te Magic School'i juures käinud või teete te ühte ühes ja teist teises ? mina leian seda või noh , see , mis ma olen siit saanud kätte Magic School'ist , et siin tulevad materjalid konkreetselt ikkagi õpetajale , et nad on sellise haridusliku suunitlusega või et on eesmärgiga minna õpilaste ette selle materjaliga .
No vist ma enne sõnusin ära, et ta saab aru, et ma tahan eesti keeles, et võib-olla seal promptis, kui pärast ma ei hakka enam mängima, et kui panna eesti keeles, siis nüüd ta kõik need märksõnad, mis ma panin, ta tõlkis need inglise keelde ja esitluse stiilis. Ja päris hea, siit saab lihtsalt seda esitlust nüüd tuua. Et ka seda, et sama ChatGPT-d või tegelikult, ega ma päris ausalt, nii 100% ei kasuta teda, ütleme, materjalide loomisel selles mõttes, et ma küsin tema käest ideid, sest mul on lihtsam see, et nad annavad, annavad väga häid ideid, mille peale ma ise otse ei tule, aga kas või see sama praegu siin küll, siis mul tuleb, väga hea, ma võtangi selle mõõtühikud, siis süsteem, kordsed, liited, need võtan siit järjest kõik, mis on, et otseselt üks ühele ma väga võtta ei saa, noh, selle võiks ju võtta, sest noh, see 4-7 põhiühikud need on, ega seal midagi muud ei ole, noh, selles mõttes põhiühikudes rohkem ei olegi. See on nii see, mis ma ütlen, et füüsika mõõtühikud jube lihtne, ainult 7 reeglit, üle on kõik tulekud. Aga kas ta allikad ka on, Anne, kas ma saan allikaid ka küsida, et kus ta selle info võttis? Selles suhtes see siin, kui ma ta käest tõenäoliselt küsiksin, sest ma tegin küll sellist asjat siis, kui mul oli veel see tasuline osa, et ma küsisin ühe asja kohta, et kus see info pärit on ja siis ta vastas mulle. Aga ta niimoodi otse allikat ei anna. Ja kuna siin tuli juba juttu sellest ChatGPT-st ja näiteks ka Bard, mida ma tegelikult kasutan Bardi ideede jaoks rohkem isegi, siis Bardil, kui ma mingi küsimus esitan ja kui ma küsin ta käest kohe, et kus see info pärit on, siis ta annab allikad kohe, kus ta selle jutukese võttis. Nii, aga ma vaatasin sinna kirja nurka või selle arvuti nurka. Ingrid. Nii, sa vaatasid kella, jah? Jah, ma sa nägin vaatasid seda kella. Arvuti nurgast. Ma võib-olla enne kui me viimase küsimuse juurde lähme, et see eelmine slaid, et see on see, mis ma nüüd täna, mis siis täna nagu juurde tuli, et siin eile ei vaadanud Magic Schooli sisse, aga ülehinev heel ei olnud, et on uus, on siis Magic Student. Ja küsisin, ei olnud aega uurida täpsemalt, küsisin jälle tema enda käest, et mis asi see siis nüüd saab olema. Et lihtsalt klikkasin, saab panna ennast nii-öelda oota järjekorda, et ei ole veel töötav. Aha, aga et siin saab lugeda nagu, et AI ja. Literacy, et nagu see tehisintellekti kirjaoskus, jah? Ja on siis nagu õpilast abistav, hoopiski aitab õpilasel õppida. No see oleks ju väga hea. Siin Klaarika küsib, et kuidas ta loodud laulu kuulata saaks, et kas seda saab kuulata ka kui laulu lood või annab sõnad ainult? Ta annab sõnad karaoke jaoks. Te saate karaoke võistluse. Ja ta teeb ise sõnad, jah, et seal saab siis anda nii-öelda temaatika, et millistest sõnadest võiks või millised sõnad võiksid laulus olla ja ka saab siis stiili ära määra. Et millise, noh, milline laul nii-öelda muusikana siis taha tuleb. Aga Isegi väga kihtid asjad on ka siis veel õpetaja naljad, et kui mingi teema kohta on nalja vaja teha, nalja visata tunnis, et jällegi saab määrata seal siis klassi, et kelle ette ma lähen. Täna räägin fotosünteesist ja enne mulle andis kohe 3 toredat nalja selle kohta. Ja tänukiri. Et muidu kirjutad õpilasele tagasi siteks, et oled tublisti töötanud, et aga siis saab küsida sealt Magic tööriistast ka natukene võib-olla ilusamini või pikemalt sõnastatud tagasi side õpilasele. Aga jah, need on siis need 3 nälja, mis ta mulle siis andis fotosünteesi kohta. Ingrid, nüüd sulle. Nüüd on niimoodi, et tegelikult ma juba loen, et teie tagasisidet, et siin mida kaasa võetakse, et öeldakse, et on väga huvitavad, et neid AI Magic Schooli tööriistu hakatakse kohe katsetama ja et ei teatudki, et hämmastus, et mida kõike teha saab, ideid ja keegi kirjutas, et täna öösel me ei maga. Nii et tundub, et iga üks sai siit täna midagi kaasa.
et suur tänu kõigile , eelkõige muidugi Annele ja Katrinile , et nad selle laeka avasid ja mida mina tahan omalt poolt öelda , et tegelikult tuleb katsetada , katsetada , katsetada . iga keskkond on natuke erinev , iga aine on natukene erinev , üks töötab ühele , teine töötab teisele , et leidke oma lemmikud ja tehke AI-st oma tööriist , mitte vaenlane , siis pigem ikkagi sõber . nii , aga suured tänud teile ja kohtume juba järgmisel korral .